Өссө төгүл үтүө күнэн буоллун, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги истээччилэрбит, салгыы тэтим чааһыгар ыччат ыллыга биэриибитин ыытабыт. Билигин биэриибит иккис түһүмэҕэр миэхэ өссө биир ыалдьыттаах олоробун. Онуоха дьэ биһиэхэ Саха Республикатын оҕолорун общественнай холбоһуктарын союһун бэрэссэдээтэлэ Геннадий Охлопков ыалдьыттыы кэллэ. Геннадий, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Хөп, оттон бу форумҥа эмиэ бүгүҥҥүттэн саҕалаан кыттыгастааххын кыттаары сылдьаҕын дии. Оттон ол бу форум туһунан кэпсэтиибитин саҕалыах иннинэ бу билигин бу оҕолору общественный холбоһуктарын союһун салайа үлэлэтэ сылдьыбытын номнуо хаһыс таһылыгар барда. Онуттан сигэнэн бу оҕолору кытта үлэ, оҕону иитиигэ бу кэнники кэмҥэ хадара ураты туох саҥа көрүүлэр, сонун хайысхалар киирдилэрий? Сүрдээх үчүгэй кэпсэтии саҕаланыыта итинник ыйытыыттан аҕалынара. Тоҕо диэтэр буоллаҕына, уопсайынан бу пандемия кэмигэр биһиги элбэҕи толкуйдаан, ырытан, ырыҥалаан уонна түмүк оҥоһуннубут диэн этиэхпин баҕарабын. Урукку кэмҥэ били наар тэрээһининэн үлүһүйэҕит диэн этэр буоллахтарына эбэтэр оскуола хайдах эрэ иитии үлэтин кыайа туппат диэн этэр буоллахтарына, билигин ити үлэ барыта төрөппүккэ үһүгүллэн, Дьэ, төрөппүт оскуола уһуолтатын, тоҕо тэрээһин тэрийэрбитин, биллэн турар, били оҕо атын оҕолору кытта алтыспат буоллаҕына, үөрэҕирии эйгэтигэр бу тэрээһиннэргэ кыттыспат буоллаҕына, биллэн турар кини буомуруон сөп диэн. Характера кытта уларыйан сөп, майгыта кытта кэбириэн мөлтүөн сөп диэн. Онон холобура билигин ити иитии үлэтин бу маннык кэмҥэ кэпсэтэрбит уонна уопсайынан оҕо тула түмсээһин диэн ити өйү-санааны хайдах эрэ ырытан ырыҥалаан илдьиритэрбит хайдах эрэ табыгастаах буолла. Онуттан бу гражданскай форуммут быйылгы сүрүн хайысхата уонна кэпсэтии сүрүн тосхоло бу оҕо аймах уон сыла диэн биһиги Российскай Федерацияҕа улахан докумуон уонна бу государственнай бэлиитикэни сүрүннүүргэ тосхол бэриллибитэ. Онон бу уопсайынан биһиги судаарыстыба тэрилтэлэрин буоллун, бизнес эйгэтин буоллун, гражданскай көҕүлээһиннэри буоллун, дьэ бу оҕо эйгэтин тэрийиигэ ол онно болҕомтобутун туһаайыахтаахпыт диэн. Ону буллаҕына бу кэпсэтиигэ кэлиэм иннигэр наһаа үлэни отчуоттаабакка туох истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ арый һэргэх буоллун диэн бу уопсанан үс хан бу хайысхаҕа болҕомтону ууруохха сөп диэн уонна ол тула кэпсэтиини таһаарыахха дуу диэн такуйдаатым. Бастакы буллаҕына оҕо ыччат хайдарыгар биһиги тэҥҥэ дьүөрэ хайдыытын хааччыйыахтаахпыт диэн ол аата холура билиҥҥи хайдыылаах кэмҥэ биир эрэ идэни баһылыырбыт уонна буллаҕына уопсайынан биир эрэ хайысхаҕа хайдарбыт тутах диэн этиэхпин наада. Тоҕо диэтэр урукку кэмҥэ били постиндустриальнай үөрэх систематыгар Сэбиэскэй Союз кэмигэр биһиги үөрэнэн, үлэлээн кэлбит буоллахпына, онно өрүннээн заводтарга, фабрикаларга, судаарыстыбаннай тэрилтэлэргэ, тэтэргэ дыл бюджет эйгэтигэр эрэ үлэлииргэ хайысхалаах дьону бэлэмнээн таһаарбыттар. Онтон билигин ити сорох төрөппүттэр даҕаны этэллэр, дьон даҕаны холура кыһалҕатын этэр, холура билиҥҥи оҕолорбут ырыынак условиятыгар хөп түбэспэт курдук таһыччыта бэлэмэ суох диэн бэлиэтииллэр. Били билиилэрэ элбэх курдук, тыас толордоххо дьэ эппиэттэһэллэр, онтон дьиҥнээх олоххо үлэлээн хаалаары гыннахтарына мунаахсыйаллар. Бэлэмэ суох курдук буолан хаалаллар дьэ. Итинник түгэннэр аһаа бааллар диэн, онон булана биһиэхэ ити навыктар уонна компетенциялар диэн ити өйдөбүллэр киирдилэр. Маныаха буллана биһиги ити үөрүйэхтэр уонна хатабыллар диэн биһиги навыктары көрөбүт. Онтон буллаҕына компетенция диэн өссө өйдөбүл бар. Ол ата биһиги билбит көрүүбүт уопуппутугар тирэҕирэммит, бу биһиги навыкпытыгар, характербытыгар олоҕураммыт уонна сыаннастар олоҕуруохтаахтар. Дьэ манна барытыгар биһиги олоҕураммыт туох эрэ кыһалҕаттан, туох эрэ уустук кэмтэн эбэтэр проблеманы быһаарарга дьэ кыахпыт компетентность диэн ааттанар. Ол аата буоллаҕына биһиги быһаччытын эттэххэ мин оҕолору кытта үлэлиирбэр дьээбэлэнэн этээччибин иги оннугар биһиги оҕолору ойуурга илдьэн барагыахха наада диэн. Үс күн ким тыыннаах хаалбыт, ким дьэ оту-маһы аһаан, дьиэ-уот туттан, дьиэ күтэрдээн бултаан аһаабыт, тыыннаах хаалбыт дьэ ол олох оскуолатын туораата уонна дьэ олох киэҥ аартыгар үктэнэргэ быраап ылла диэн. Ол ити ити өттүттэн ылан көрдөххө эмиэ билигин ити Кырдьык практическай тосхол диэн оҕону илиинэн, өйүнэ-санаатынан дьэ ырытан-ырыҥалаан, дьайсан бу үлэҕэ түмэккэ киирэн дьэ кини уһаарыллан такыахтаах. Онон ити билбит билиитин этэргэ диэри Конкретно били чопчу үлэҕэ туһанарын биһиги хааччыйыахтаахпыт диэн ана. Ото онно сөптөөх биһиэхэ куруһуоктар, де лааҕырдар үлэлииллэр буоллаа дьэ. Отто ити төһө кыалларынан ити эйгэтигэр үлэлии сатыыбыт, ону буллан ити интэн иһиэттэрин билигин ити хамаанда быһыытынан олоҕуран үлэлииргэ болҕомтобутун туһаайа сатыыбыт. Билигин буллаҕына ити ирдэбил быһыытынан профессиональнай сообществолары тэрийиэхтээхпит диэн коллаборация диэн өйдөбүллэр киирдилэр. Ол ата биһиги бу тустаах дьону, интэриэстээх дьону түмэммит аллараттан бэйэбит де бэйэбитигэр табыгастаах гына уларытыахтаахпыт, хайдыына аҕалыахтаахпыт диэн билэтэргэ диэри үөһэттэн барытын көрдүү олорбоккобут биһиги таһыммыт уларыйан этэргэ диэри ити проекта быһыытынан буоллун, бэйэбит хайдах боппуруостары туруорсаммыт, быһаарсаммыт, илдьиритиһэммит, онно кыттыһаммыт били олохтоох бэйэни халаныйыттан этэргэ диэри туох баар боппуруостарыгар барытыгар бэйэбит кыттыһыахтаахпыт диэн. Ол иһин ити гражданскай форум биһиги бу общественнай тэрилтэлэр, гражданскай институттар биирдиилээн дьон таһымнара үрдээн бу олох бары боппуруостарыгар бытархайдарыгар киирэн быһаарсар, хороҕор баһылыыр-көһүлүүр оруолланыахтарыгар баҕарабыт. Биллэн турар, ити профессиональное сообщество баар буоллаҕына биһиги аҥардастыы бу учутал бэйэбит эрэдэбитинэн буолбакка уже технолог быһыытынан туох баар боппуруостары барытын быһаарсарга оннук таһымнаах дьон буолуохпутугар баҕарабыт. Оннук үлэни хамнаһыттан тэрийэ оннуттан манна өрүннээн куоһурбут диэххэ наада, өрүн хайысхабыт проектнай үлэ буолар. Билигин проегы оҥороммут, проект хуруйаммыт дьэтэргэ дылы хаҥа идеялары, хаҥа механизмнары, хаҥа туох эрэ эйгэни, хаҥа туох эрэ предмети баар оҥоруохтаахпыт диэн. Сөп олус үчүгэй көрөөччүлэрбит кэпсэтиэ кытыһахытын сөп итиннэ аллараа биһиги төлөпүөммүт нүөмэрдэрэ хурулла сылдьаллар 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэргэ. Онтон дьэ бу билигин бу күн бүгүҥҥүттэн саҕалаан сэтинньи хүрбэккис күнүгэр диэри Арассыыйа инникитин туһугар бу аныгылыы көрүүлэр диэн форум саҕаланна диэтибит. Бу манна эһиги бэйэҕит туспа хайысхалаах олорор эбиккит. Эркээйи эргиирэ бырагыраамма дии. Аха, бу бырагыраамма туһунан билиһиннэриэххин сөптө. Ити эркээйи эргиирэ диэн урукку истээччилэрбит аҕам саастаахтар бары өйдүүллэр. Тоҕуонус сылларга национальнай оскуоланы саҥардан сайыннарыы кэнсиэпсийэтин сэргэ Бу концепцияны олоххо киллэрэргэ аналлаах эркээйи диэн биһиги норуот культуратыгар, төрүт үгэһигэр олоҕуран оҕону сайыннарыы программата оҥоһуллубута. Онуттан тоҕус сылларга бэйэтин кэмигэр балысхан үлэни оҥорбут, тэрийбит бу программа буолар. Ону буоллаҕына биһиги 2017 сыллаахха дойдубут президенэ Владимир Ильич Путин этиитинэн быһа ыйааҕынан бу программаны чөлүгэр түһэрэммит, билиҥҥи олоххо эппиэттиир курдук гына таҥан таһардыбыт. Ону булланыттан ханнык баҕар программа буоларын быһыытынан биллэн турар биһиги бу сыаннастарга олоҕуруохтаахпыт диэн ону бу көрөөччүлэргэ билиһиннэриэхпин баҕарбын биһиэхэ идэни үрдэтэр уонна үөрэх сайдыытын хайдыытын үөрэтэр институт диэн бар ИРО ИПК диэн ити үөрэх министерствотын иһинэн үлэлиир кини буллаҕына төрөппүттэргэ уонна оҕолорго ханнык сыаннастары ордук бэйэлэригэр ылыналларый диэн чинчийии оҥорбуттар уон сыаннаһы биэрбиттэр. Үрдүкү кылаас оҕолоро уонна кинилэр төрөппүттэрэ 5 тыһыынчаттан тахха киһи хабыллыбыт. Манна буллаҕына хэттистэн улата бүтэһик миэстэҕэ түспүттэр маннык сыаннастар. Духовнай хайдыы диэн тулалыыр эйгэ Уонна буллаҕына дьоммор норуоппар туһалаах буолларбын диэн сыаннастар хаамай бүтэһик кэккэҕэ түспүттэр. Ол иһин буллаҕына биһиги ититтүүттэн наһаа долгуйабыт уонна куттанабыт бу үөрэхтээһин иитии эйгэтигэр үлэлиир дьоннор. Онон бу биһиги эркээйэр гиирэ диэн саҥа программабыт дебиллэн турар ити ити вопрос көлөлөһиэхтээх диэн. Оноттон хаҥаны тугу даҕаны ол айбатыбыт эрээри холура биһиги бу үлэлии олорор тэрилтэлэртэн, кинилэр интириэстэриттэн, кинилэр баҕаларын учуоттааммыт дьэ бу программаны нууччалыы хахалы тылынан хоруйан бүтэрдибит. Эркээйи эргиирэ диэн ол таһаха өйдөбүлүнэн хүрбэ 12 хыл буола-буола эргиэн кэлэ турар биһиэхэ эргиир бар. Онтугай бу пуллаана били программабыт оҕо төрүөн инниттэн 24 сааһын хитиэр диэри диэн. Ол ата биһиги оҕо айыллыан. инниттэн биһиги төрөппүттэрбит, эдэр дьоммут төрөппүт буоларга өйдөрүн ханааларын бэлэмнээн хаҕалыылларыттан хаҕаланар. Хөп уонна 24 сааһа диэн оҕото эдэр киһи идэтин баһылаан, олоҕун оҥостон, дьиэ кэргэн буолар эмиэ оҕолонор бириэмэтэ. Ол ата итинник 24 саас буола-буола биһиги программабыт эргийэн кэлэ туруохтаах. Оноттон хөрүннээн биллэн турар биһиги манна социумҥа, төрөппүккэ, дьиэ кэргэҥҥэ олоҕураммыт бу программаны үлэлэтэр былааннаахпыт. Оноттон хороҕор маннаттан мөкүөрдээх түгэннэр эмиэ бааллар. Тоҕо диэтэр бу программаны биһиги оҥорон бараммыт бу хаҥа үөрэх дьылыттан дьэ саҕалыахпыт диэн туттан-хаптан олордохпутуна бу коронавирус пандемията буолан хаалан хайдах эрэ били олорон хааллыбыт тоһуурга били паараҕа түбэспит куобах курдук олорон хааллыбыт. Онон дьэ бу хаҥа технологияныттан кытта тэҥҥэ хардыыламмыт ити харсын күнүс 4 чаастан бу эркээйи эргиирэ программабытыгар туспа площадка оҥоробут. Онно улуустары ыҥыран олоробут, баалаах дьоннор эмиэ кыттыһыахтаахтар. Сөп. Хайда быһыылаахтык буолуой, онно ханнык улуустар баалларый? То билигин биллэн турар тирэнэр, сигэнэр улуустардардаахпыт. Холобура буллана биһиги теркээйи программаны оҥорорбутугар Илин эҥэр уонна Бүлүү бөлөх улуустарыгар тирэнэммит, кинилэргэ тахсан, кэпсэтэн, кинилэр санааларын ылан, икки сылтан тахса ити программа тула кэпсэтэн ырытан оҥордубут. Онуттан ити илин эҥэр ылан көрөр буллахха Мэҥэ Хаҥаластарга ордук тирэҕирдибит. Таатталар буллана билигин наһаа үчүгэй эмиэ комплекснай подходка наһаа үчүгэй бэйэтэ көрүүлээх олороллор. Бүлүү бөлөхтөн биһиги Үөһэ Бүлүүгэ сигэнэммит эмиэ ити кэпсэтиини таһаарбыппыт. Аха, сөп. Дьэ, курдук аха салгыы кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги истээччилэрбит кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ, эрийиэххитин сөп, ыйытыыларгытын Геннадийга биэриэххитин, этиэххитин сөп. Онтон дьэ билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтуохпут, ол кэнниттэн дьэ өссө салгыы чопчулаан кэпсэтиэхпит. Күндү истээччилэрбит тэтим чааһыгар ыччат ыллыга биэриини истэҕит уонна көрөҕүт. Биһиги кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук Арассыыйа инникитин туһугар аныгы көрүүлэр форум күн бүгүҥҥүттэн саҕаланна. Онуоха дьэ Геннадий, бу Эркээйи эргиирэ программа урут уруккаттан баар диэтиҥ дии. Ну бу программаны кимнээх толкуйдаан идеятын уурбуттарай? Бастакы программаны Татьяна Михайловна Ильина уонна Нина Афанасьевна Барашкова диэн бу Саха Республикатын оҕолорун общественнай холбоуктарын сойууһун салайааччылара көҕүлээһиннэринэн үөрэх министерствотын өйөбүлүнэн уонна биһиги биллэр учуонайбыт психология билимин доктора Анастасия Петровна Конешникова научнай салайааччылаах оҥоһуллубута. Онтон бу саҥардан биэрии барыйаанын биһиги Федосия Васильевна Габышева биһиги бары билэр убаастыыр киһибит, норуот депутата, педагогическай наука доктора, кини халалтатынан уонтан тахса бу наука уонна практическай үлэни көҕүлээн кэлбит дьон буоламмыт көмөлөөммүт хоруйдубут коллективный үлэ диэххэ наада. Сөбдөрө биһиэхэ истээччилэрбит кыттыһаллар. Алло, үтүө күнүнэн ыйытыыгытын баһаалыста биэриҥ. Алло, Гена, дороба. Бу эмиэ Уус Алдан Томолуттан Сандаман Дьякына. Үтүө күнүнэн. Киһи эрэ истиэх курдук оло орҕоон кэпсии туран хаһаахтан хостуу курдук. Дьэ боппуруоһу ыччат киһиги түөгэриттэн төрүттээххин быһыылаах. Итэҕэл наада. Эн туохха итэҕэл уурунаҕын? Ити бастакы боппуруоһум. Иккиһин буоллаҕына, эн бу итеттин диэ тыа иһигэр. Тыа олоҕун, үлэтин, тыа хаһаайыстыбата ити сиртэн, ынахтан продукция ылыытыгар туох программанан киириэххин сөбүй диэн. Уонна маарым Ольга Николаевна үс боппуруостан Ньургуйанна эппиэттээбэккэ хаалла. Иннэ эн сурун сурун эрэ. Биһи мээнэ таккыбаппыт ээ. Сөп. Алло, оо, дьэһэспит быстан хаалла. Иккис, аха, иккис истээччибитин. Мин хаҥарабын да. Алло, ахан, дорообо, ыйытыыгын. Өрөгөйдөөх толуон сылгытынан барыгытын эҕэрдэлиибин, тэтим буоллун, атын социальнай программалар буоллун. Бу ыччат ыллыга диэн кырдьык Анастасия Петровна Оконешникова ону кытта Халгыр ити Габышева. Онно тэрээһинин бастакы тэрээһинин 96 сыллаахха 84 сыллаахтан ыла тыа оскуолаларыгар оскуолалар эмиэ дьарыгыраллар этэ. Ол курдук Михаил Прокопьевич туохха Ньурба улууһугар Түмүк нэһилиэгэр Маар оскуолатыгар киллэрбиттэрэ Эркээйи программатын уонна билигин мин бу эрдэ төрөөн хаалбыппын диэн кыһыйааныбын урут оҕо сылдьан бу биэстээх оҕо Грибоедов тоҕус омук тылын билэрэ диэни наһаа дьиктиргии саныыр этим. Ол гынан баран бу саха оҕото үчүгэйдик өйдөөн көрдөххө үс сааһыгар дылы 65 бырыһыана буолбакка 85 бырыһыана айдар быһыылаах. Онтон биэһигэр 95-э диэн чуоккай эбит. Онон бу ити көрдөрөр уонна иһитиннэрэр туохтарынан методическай пособиелары, дидактическай пособиелары таһаараллара, онно куонкурус оҥороллоро эҥин олус кэрэхсэбиллээх. Аха. Сөп. Дьэрэ, отун хомойуох иһин бастакы истээччибит Сандаман үһүс ыйытыытын истибэккэ хааллыбыт. Онту ти инники ыйыппыт ыйытыыларыгар. Оттон итэҕэл диэн биллэн турар бу барыбытын долгутар вопрос. Михаил Ефимович даҕаны бэйэтин аан бастаан ити норуоппутун культурабытын өрө таһаарар кэмнэригэр тоҕуонус сылларга республика буолан дьаһанар кэммитигэр бастаан тон культурабытын сүрүн өйдөбүллэрбитин таһаарабыт диэн ити ыһыахпыт хомуспут этэргэ диэри таҥаспыт саппыт аспыт киэҥ эйгэҕэ дэлэйдэ онтон менталитеппыт уонна итэҕэлбит чопчуланыахтаах саҕаланыахтаах диэн оннотон бу эркээйи эмиэ төрүт үгэс быһыытынан биһиги урукку олохпут чэрчитинэн баар өйдөбүллэрбитин бүтүннүү биллэн турар биэрэбит. Ол эрэн оттон итэҕэл диэн бу лаппааччы биһиги эппэккэбит этэргэ диэри биһиги сиэртэн-туомтан хаҕаламмыт хаһан эмэ бу өйдөбүлгэ тахсыахпыт диэн. Онуттан билигин республикабытыгар сүүстэн тахха норуот олорорун быһыытынан бу биһиги сахаларга эрэ диэн буолбакка уопсайынан омуктар бэйэлэрин культураларыгар, бэйэлэрин урукку укулааттарыгар олоҕураммыт бу биһиги иитии, үөрэтии уонна оҕо бэйэтэ бэйэтин сайыннарынар эйгэтин тэрийиэхтээхпит диэн биһиги көрөн олоробут. Онон холура итинник эппиэттиэтибит. Онтон биллэн турар тыа иһиригэр бу күүскэ өйөнүөхтээх, өйөнүө даҕаны уонна бу хүрүн идеялара, хүрүн ханаалара бүтүннүү бу тыаттан тахсыбыттар. Оттон тыа хаһаайыстыбатыгар чопчу бу биһиги билигин бу маннык көрүүлээхпит, маннык киллэрэбит диэн буолбатах. Ол эрэн холобура биһиги төрүт үгэс, төрүт дьарык диэҥҥэ болҕомто ууран олоробут. Манна оттон биһиги ити агрошколалар нөҥүө тахсыахтаахпыт диэн трудовой лааҕырдарбыт эбэһээт баар буолуохтаахтар диэн биһиги ити үлэнэн иитии хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Уопсанан киһи оҕо кыһалҕаны биллэҕинэ биирдэ токкуйдуур буолар уонна хайдыыга даҕаны интэриэһэ киһи кыһалҕаны биллэҕинэ онтон ити мотивация быһыытынан ити кыһалҕа баар буолуохтаах диэн. Онтон бу үһүс ити икки сэрийээччибит этиитин кытта олох сөбүлэһэбин. Ньурбалар Маар орто оскуолата үрдээх үчүгэйдик үлэлээннэр үлэтин түмүгүн кинигэ быһыытынан эмиэ таһаарбыттара Тэркээйигэ, Намнар, Таатталар, Ньүрүнгириилэр наһаа үчүгэйдик үлэлээннэр экспериментальнай площадка нарыйаннар үлэлэрин түмүгүн таһаарбыттара. Биһи булланы билигин бу Эркээйи эргиирэ программабытын нууччалыы хахалы тылынан таһаарарабыт, бэлэм олоробут, үбүн аһын чопчулаатыбыт. Маны таһынан оскуола уонна детсад тэрилтэлэригэр бу программаны олоххо киллэрии методическай ыйынньыгын оҥорон бүтэрдибит. Мантан халгыы дьиэ кэргэн уонна түөлбэ диэн боппуруоска ити эмиэ методическай ыйынньык оҥоруохпут. Уонна орто уонна үрдүк үөрэх уонна ыччат тэрилтэлэрэ диэҥҥэ эмиэ үһүс методическай ыйынньык оҥоһуллуохтаах. Онон бу эркээйи эргиирин үлэтэ хаҥа хаҕаланна диэххэ наада. Сөп. Дьэр өссө биир истээччибит кыттыһар. Алло, истэбит үтүө күннэн. Алло. Дороба. Бу наһаа үчүгэй да проект буолбут эбит. Буолан. Улуус оскуолатыттан эрийэбит. Туох диэн ыйытыылаахпын бу. Олора диэн оскуола оҕолоро манна кылааһынан бөлөх буолан бары кыттыахтарын баҕараллар. Ону бу конкурска кыттарга ити подарочный набору хантан ылыахпытын сөбүй? Хайдах сакаастыыбытый? Сөп. Дьэ, бу форум Россия Никитин туһугар аныгы көрүүлэр форум күн бүгүҥҥүттэн саҥа саҕаланна. Сөп. Уонна бу сэтинньи сүрбэ иккис күнүгэр диэри ыытыллар. Сөп. Онтон дьэ билигин аны бу Геннадий бэлэҕиҥ туһунан кэпсииргэ кэпсээ дьонтон хантан ылыахтарын сөбүй диэн. Билигин буллана бу пандемия кэмигэр биллэн турар оҕону кытта үлэлиир сүрдээх уустуктардаах буолла. Бу иитии үлэтэ биллэн турар быһаччы дьайыы оҕону кытта эриллэн, мускуллан, кэпсэтэн, алтыһан эрэ үлэни тэрийэр этибит. Онтон бу пандемия кэмигэр кырдьык биһиги кыратык олорон хааллыбыт диэн этиэххэ наада, бэлэмэ суох буоламмыт. Онуоха буллана бу оҕо айар дьоҕурун, оҕо айар талаанын уонна төрөппүттэрин кытта алтыһан бу кэрэ эйгэтигэр, айымньы эйгэтигэр сыстарыгар аналлаах Тымныы оҕонньорго телеграмма диэн, телеграмма Деду Морозу диэн биһиги күрэх биллэрдибит. Бу биһиги хаҥа дьыллааҕы бэлэхпит буолар. Маныаха буоллаҕына биһиги оҕолорбут бу конкурска кыттыахтарын сөп. Маныаха буоллаҕына бу маннык бэлэҕи ыллахтарына, минньигэс бэлэҕи ыллахтарына, иһигэр маннык бланкалаах буолар. Бу бланкаҕа буоллаҕына оҕолор Дед Морозко хорук хуруйаллар. Ону туох ис хоһооннооҕуй диэтэххэ, бу республиканский конкурс буоларын быһыытынан балаһыанньалаах. Ол балаһыанньатыгар олоҕураннар бу бэлэҕи ылан бараннар, кинилэр бу бланкаҕа дьэ өйтөн хуруйуу быһыытынан Дед Морозко туһаайаннар дьэ хуруйаллар. Манна кинилэр бэйэлэрин былааннарын, ханааларын, ийэлэриттэн-аҕаларыттан аҕалаан төрөөбүт дойдуларыгар, төрөөбүт түөлбэлэригэр туох көмөнү оҥорбуттарын, тугу оҥоруохтарын баҕаралларый, туох анаалаахтарый, ону наһаа үчүгэйдик манна дьэ хуруйаллар. Биллэн турар, сочинение буоларын быһыытынан биһиэхэ аччыгый уонна улахан дьүүллүүр сүбэ диэннээхпит. Кинилэр барытын сыныйан көрүөхтэрэ уонна оттон биһиги кыайыылаахтары хаҥа дьыл кэннэ тохсунньу ыйга быһаарыахпыт. Манаттан интэриэһинэйэ диэн уонна тоҕо манна кыттыахха нааданый диэҥҥэ биллэн турар билигин утренниктарбыт, линейкаларбыт буолбаттар. Онуттан бу дьэ кыһын тымныыга дьиэ кэргэҥҥэ олороннор оҕолор төрөппүттэригэр, эбэлэригэр, эһэлэригэр көмөлөһүннэриннэр маны хоруйуохтарын сөп. Манна буоллаҕына кыттыыбыт биһиэнэ детсад оҕолоро туспа күрэстэһэллэр, алын кылаастар туспа, орто сүһүөхтэр туспа уонна бургу оҕолоро эмиэ туспа. Түөт сааһа араараммыт, онно туспа бириистээх миэстэлэри таһаарабыт. Бу эдэр предпринимателлэри кытта быйыл кыттыстыбыт. Онон бу кинилэр өйөбүллэринэн бирииспит даҕаны быйыл үрдээх үчүгэй. Биһиги детсад оҕолоругар биэһэн тыһыынчалаах маҕаһыыҥҥа оонньуур ылалларыгар сертификат. Маны таһынан алын класстарбытыгар 70 тыһыынчалаах оҕо хоһоон сертификатын ылаллар. Онтон орто олорбут буллаҕына 12 сериялаах хаҥа тахсыбыт iPhone телефон бэлэх ылаллар. Кыайыылаах. Онтон обургу оҕолорго кыайыылаах 100 тыһыынча быһыытынан бириэмийэлэр мантыгытын биһи баҕарарбытынан инвестиция быһыытынан үөрэххэ киирэригэр үөрэнэригэр хайдарыгар туһаныахтаах диэн. Уонна буллаҕына бөлөх аайы бастыҥ үлэлэр ноутбугунан наҕараадаланыахтара. Хас биирдии бөлөххө бэстии ноутбук. Ол ата биһиги сүрбэ ноутбугу итэргэ ол ата биһиги биирдии бөлөххө биир гран-при уонна биэс бириистээх миэстэҕэ ноутбук диэн көрөн олоробут. Онон манна бу балаһыанньа барыта биһиги сайтпытыгар уонна Инстаграм страницабытыгар бар, ону үчүгэйдик көрөннөр ыксаабаккалар тохсунньу сэттэ күнүгэр дылы биһиги бу хоруктары тутабыт. Кинилэр манна толороллор, марайдаабаттар, үчүгэй бая буочардарынан өйдөөн-төйдөөн олороннор хоруйаллар уонна хаартыскаҕа түһэрэн бараннар биһиэхэ электроннай почтабытыгар ыыталлар. Бу бэлэхтэрин тутан тураннар дии. Бу бу туохтарын айар үлэлэрин хаартыскаҕа түһэрэннэр биһиэхэ ыыталлар. Чоҕуну би электроннай почтанан тутаммыт көрөбүт. Тута сертификаттарын ыытабыт уонна биллэн турар дьыл бүтүүтэ биһиги тохсунньу ыйга биһиги жюри түмүгүнэн дьэ бастыҥнары быһаарыахпыт уонна оттон Кэскил, Юность Севера хаһыаттарбытыгар бастыҥ үлэлэрбит бэчээттэнэн тахсыахтара. Ханнык баҕар улуус уһук сытар нэһилиэк хакаастыын олох кылааһынан бүтүннүү олох хайаапка биэрин кыттыахтарын сөп дии. Онон холура хакалааты хиэн баран ытыс соттон кэбиспэт курдук гына бу биһиги конкурспутугар кытынныннар диэн хаҥа дьылы интэриэстээх, туох эрэ алыптаах, дьиктилээх. Оннук толкуйдаах аналаах көрүстүннэр диэн биһи баҕалаахпыт оннук. Сөп, наһаа үчүгэй Геннадийга олох махтанабыт. Ити курдук ыччакка бу оҕо оҕолорго олус диэн туһалаах бу иһитиннэриҥ, үлэҥ хамнаһын иһин өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Бу курдук саха сирэ эн курдук ыччаттаах буоллаан, оттон сарсыҥҥылаах буолар буоллаа дии ситиһиини баҕарабыт. Уонна тун форум үрдүк таһымнаахтык аастын. Көрсүөххэ диэри бука бары Саха араадьыйатын уонна телевидениетин көрөөччүлэрин гражданскай форумҥа кыттыһын туора туруман көхтөөх буолун диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт.